Ливия Дрюня, чинчийэр үлэ, кэскили кытта кэскиллээхтик, дьааҥы аартыгынан айымньылаахтык. Үлэ проблемата билиҥҥи кэм суруналыыстыка биир ураты бэлиэтэ оҕо прессатын сайдыыта буолар. Эдэр кэрэспэндьиэн суруйуута оҕо айымньыта буолар. Ол гынан баран бу хайысха тус уратытын бэлиэтин ырытар чинчийэр үлэ суох. Үлэ тоҕоостооҕо. 2021 сылга тапталлаах хаһыаппыт Бэлэм буол Кэскил оҕом биэс сааһын бэлиэтиир. Кэскил хаһыакка Бион сыл редактордаабыт Нина Иннокентьевна Протопопова этэн турар: «Оҕо хаһыатын уратыта, кини ааҕааччыта, кэрэспэндьиэнэ улаата уларыйа турар буолар. Ол эрээри оҕо сылдьан хаһыакка тахсыбыт эбэтэр бэйэтин бастакы суруйуутун хаһыакка көрбүт үөрүүтүн киһи хаан домнубат. Бу этиини бигэргэтэн биһиги эрдэ билэ ыттыбыт. Үлэбит, үлэбит сыала: Кэскил хаһыатыгар тыаҕа ситимнээхтик үлэлиир сиккиэр куруһуокка дьарыктанар оҕолор хаһыакка тахсыбыт материалларын материалларын жанрынан, темаларынан ырытыы. Соруктаан, бастакытынан, 1997 сыллаахтан ыла сылдьыбыт оҕолор үлэлэрин наардаан картотека оҥоруу. Иккиһинэн, араас кэрчик кэмҥэ оҕолор ханнык темаларга хото суруйалларын быһаарыы. Үсүһүнэн, материалы жанр өттүнэн ырытыы. Төрдүһүнэн, Эдгардар суруйуулара дьон болҕомтотун төһө тардарын ырытыы. Үлэ практическай суолтата. Сиккиэр эдкорпост үлэтин ырытан, сааһылаан, ахтыы хомуйан, кинигэ оҥорон таһаарарга материал, материал бэлэмнээһин. Хаһыакка суруйар оҕо билэр-көрөр дьоҕура сайдар, бэйэ санаатын эдэр кыаҕа уһуктар. Билиҥҥи оҕо кэскил хаһыаты төһө ааҕарын билээрэбит, биһиги хаһыаты ааҕаҕын дойун ыйытыы биэрэн баран маннык түмүккэ кэллибит. Ыйытыыга 33 оҕо кытынна. Ааҕабыт 25 оҕо, суох 5 оҕо, сороҕор 3 оҕо. Ханна хаһыаты ааҕаҕын, кэскил, кыым, дьаҥ аартыга, юность севера уонна чуранчык, оҕолор спорт, булт-алт, ас астааһын, экология, культура темаларын кэлээҥсэ, күлүк, бэргэн балаатын ааҕаллар, кроссворд интэриэһиргииллэр. Ити курдук сиккиэр пост Эдгардара сылтан сыл хайысхабытын элбэтэн, кэскиллиин кэскиллээхтик, дьааҥы аартыгынан айымньылаахтык, билиигэ-көрүүгэ, үтүө сиэргэ-майгыга, чэгиэн-чэбдик буоларга дьулуһабыт. Түмүк. Оҕолор обществоҕа дьон олоҕун уонна кинилэр сыһыаннарын хабааннаах темаларга суруйаллара дьон болҕомтотун тардар. Оҕолор, оҕолор маннык темаларга хото суруйаллар эбит. Оскуола, дьиэ кэргэн, сайыҥҥы сынньалаҥ, ытык кырдьаҕастар спорт темаларга. Иһитиннэри интервью, репортаж, ыстатыйа, очерк Очерк жанрынан оҕолор суруйаллар эбит. Онон чинчийэр үлэ былааныгар турбут сүрүн сыалбытын толордубут, сиккиэр куруокка дьарыктан сиккиэр куруок сиккиэр пост эдэр кэрэспэндьиэннэрин үлэлэрин сиһилии үөрэттибит, туох ситиһиилээхтэрин, инники өттүгэр эдкорпост хайдах хабааннаахтык үлэлиэн сөбүн быһаардыбыт. Болҕомтоҕут иһин махтал!